Aton i-tour diri guys ang Kota Park kay first time pa ni namon diri pagkari. First time pag yun. Guys, ari kami sa Kota Park kay diri ang venue sa kasal sa amon ig-agaw. Si Tia Ami guys. Angeli. Aton i-tour diri guys ang Kota Park kay first time pa ni namon diri pagkari. First time pag yun. Aray. Nindot kaayo, I love you. Sila karina do. Video ila to. Sila na mo na maglakad-lakad. Oh, maglakad gani oh. Dito sa Tumoy guys, tan-aw naton ang kanindot sang Kota Park. Hunas man sara guys, hunas. Oh. Kay wa pa man nagsugod ang kasal, mag-tour anay kami diri. Tumoy nga no nindot kaayo. Ara nga pagumangkong picture. Guys, ari nga si Everin oh. Si Everin, hi Everin. Oh, gwapa kayo siya guys. ah. Guys, ari ngayon akon igagaw nga si Renier. Wapo. Ang akon manghod nga gwapo si GR. Ari palat ang akon pagumangkon. GR, ay, Rinji. Hi, Sir Rinji. Guys, ari ngayon diri ang akon. Okay, kakoy iba man sini. Ari akon igagaw guys. Oh, guys, ari si Shiley. Hi. Ari ang iya anak nga si Shai. Ngayon ang akon pag umangkon oh, si Shai. Very pretty. Oh, sila ni Ate Averin ang kuan ang flower girl. Hi, mag-hi ano hi. Hi guys. Na, go pa kayo guys. Go. Let's go. Let's go daw, let's go. Oh, damo kayo ng inas. Ani akon igagaw siya, guys. Nabisi kay ara man siya kuan ang iyahang bana ba. Kanindot sang hangin. Fresh kaayo. Oh. Mangita tag isda, guys. Ang mo aten sa kasal kay manginas kuno anay. Charot. Huy, char. Maghubo ani kami sing among gipangsulob. Oo, guys. Ah, ato si nanay oh. Ato oh. Sinanay, sinanay, ganyan. Kadamo kaayo sa mga puya diri. Na oh, kakit kaayo. Hala kanindot man diri manginas. Damo kaayo nila, guys. Ari tour gid ini namon. Saan gani kita? Sa saan gani kita? Ari oh, ang puya guys okay. Nanginhas. Nasaan tayo ba? Nasaan tayo? Ang beach. Amo ining beach? Grabe ang beach. Ang mga Sunod sa kong tita. Ah, ato guys, kita dito sa Kinatumyan guys. Sa Kinatumyan. Tunawan ni ang akong duha ka cousin kay ato sila sa Igbaw o kay nag picture picture. Si Shira og si G-boy. Moadto lang kita dito guys sa taas. Let's go. Ay, ari lang ngayon akon. Duha ka pag umangkon guys. Oh, hi. Oh, subscribe ba, subscribe. Hey, Brad. Wait lang ha, mukha to. Tara. Mukara ako sa inyo. Look what happened sa hair. Kanindot pa kalina, sarawa na. Mahangin. 1 hour na biyahe. My gosh. Ito, kangit nito. Guys, diri lang kami taman. Diri lang kami taman. Di na kayo mukha to sa taas. Padong naman sila uli. Padong na kami balik. Uy, nakakala, uy. Ari na guys, oh. Oh, gwapo. Si G-Boy. Mamalik na kami. Nakanindot gid diri manginhas, oh. Gani ganado Pa nagbaon na lang ako sang kuan ilisan kay manginhas anay kay alas 5 pa man magsugot ang kasal, guys. Gani! Gusto ko maligo. Ay, dili na ako maligo. Oy, kay basi mo itong delta ko. Naligo ko. Ka-cute. Ay! Ay, uy. Guys, ari ako ang mga gwapa nga tiya. Hello! Ay, tara na mama. Oh. Hi! Welcome to your vlog! Iya, Dina! Hi, vlog! Vlog! Hello, vlog! Si mama. Kaya nga, mama, para lagi sa iyo. Mga artista man. Tita, picture kami, tita. Pamilya rin. Amo nila sit up diri guys, oh. Ako ni Gago guys, si Milky. Hello. Ano oh. Oh. Nindot pa kaya kayo mo nga pagintas kita. Guys, ari si Papa, Maninoy. Maninoy pwede si Papa guys. Ah, si Papa. Ay, ari ngayon guys, ah, ako na ay gagaw. Mga gwapo. Maiko, si Maiko. Ay, di Adina, oh. Ay, takikit. Sa makita sa ako. Vlogger. Maiko. Dako lang na. Ano mo na, ano? Ipakita. Ay, ta. Guys, wag gihapon nag-start ang kasal. So, ari-ani kami diri sa cottage. Magwat ani kami diri, guys. Ay, ngit, ngit. Ngit, ngit man again. Kami diri oh. Ti Ami, Ibren, Mama. Oh, ari oh, ka-pretty. Oh, ari, Rainier. Oh, di ba? Tita Leon. Ang tinuhog eh. Guys, Marites oh, Marites. Ari makita na gid na guys, makita na now. Wow ko. Ari na lang oh. Ah, gwapo.